Apa? Tutong nyameuk. Tutong nyameuk. Ilôn teuingat 75 ka buloe yum. Yum, yum lagi hana ada dia sudah senang. Penyanyi nyoe tutong manyam dua teudayak nan plus. Tapi dua teudayak leubeh péng. 250 kira. 250 kira. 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 Nyang mun tutong manyam meuh sidroe tu. Plus. Lapan. Plus. Kan plus biasa. Oh, yang biasa. Oh, yang 7 juta setengah tu ya? Baru dua puluh, baru na plus nyoe dah awai sabar tu. Awai pada na preh-preh. Hana preh-preh. Thôn nyan seutôt, thôn nyan hôi. Dak jinoe pih nyoe tajak lé. Nyang nan cit. Nyang plus saban cit. Nyang plus nyoe, nyoe tajak keu saban cit. Ya. Jameun nyoe na péng seutôt nyan, thôn nyoe tajak, thôn nyoe leupah. Jinoe meunyoe tajak ngon plus, seutôt nyan dua tu tajak. Jadi bah péng ya nyan. Ya. Tajak leupah hai ureueng gasien, tajak tu 15 thôn tu kan nyan tu. Nyan, nyoe inoe meunyoe seutôt manyam meuh, tajak ngon plus. Plus 250, 250. Tajak mantong bisa péng seutôt. Meunyoe tanyoe nyang haji hai tajak. Nyang mantong pupuk nyang na itabloe. Ya. Nyang rumoh kiban model gok, ita peunai nyoe mantong kiban model gok, ita nyang tanyoe nyang haji hai. Nyang dah tutup haji ka gasien. Tahan apel. Pun ka tu nak. Nyang teukalon, nyang piang nilai thôn nyoe nyang thôn nyan. Faham? Meunyoe ureueng nyang mampu, jak meunoe bèk jak tabung, tabung nyan hak ureueng gasien. Di ureueng kaya bèk jak cok hak ureueng gasien. Jak jok. Kon mulai lipat. Terus. Di Kuala Lumpur, nyoe ada. Di Lukman nyan na tukang. Punya ada tabung, nyoe plus purada. 450. Nyang tunggal 575. Contohnya cit 250. Nyan meunyoe tiep mita nyoe murah lom, 180 na, nyan teungoh ilong halong teungoh nyang 180, bèk meudalai geutanyoe teuk. Ha, trok keudeh kadang kiban tu. Nyoe nyang 250, tanyong jaweueb numpuk. Terus purada nyan. Purada. Nyan, 250 jinoe. Sutôh manyam 600 jinoe. Dua tu leubeh, kena ke kejadian. 600, 600. Nyang tu, geutanyoe trok bak keunan ka cok hak ureueng gasien. Tapi rumoh pokoknya na hak ureueng kaya teucok. Ya, ya. Hai tahu ka hak ureueng gasien. Jadi kesimpulan jih kiban Abu, meunyoe tanyoe na péng leubeh wajéb jak plus meunan. Cit kan memang wajéb jak haji tu ureueng kaya, aku buat jak cok hak ureueng gasien. Cok hak ureueng kaya. Umu 3 thôn tu, tajak. Tajak cok ureueng gasien, 15 thôn baru, tajak. Ya. Peugah keu ka maté tu. Sijak ngon ureueng nyang hak ureueng kaya. Umu tu 5 thôn tu, umu 3 thôn tu. Kan, lôn peugah batas ilèe. Lôn peugah tajak ngon 3 thôn tu maté tu. Seukira tajak ngon harta droe tu hana saboh masalah. Tajak cok tu nyan 15 thôn upah nyan ada. Peugah hana teumeung jak.